Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, nama saya Sofiana Eka Nur Safitri dari Universitas Muhammadiyah Kudus, program studi S1 Keperawatan. Pada kali ini saya akan menjelaskan kepada kalian mengenai etika batuk dan bersin yang efektif. Nah, ketika kita batuk dan bersin yang efektif, usahakan untuk menghindari kedua tangan kita. Untuk itu, kita bisa menggunakan tisu seperti ini. Nah, setelah kita menggunakan tisu ini, kita harus membuang tisu ini ke tempat sampah. Selain itu, kita bisa menggunakan lengan atas bagian dalam seperti ini. Setelah kita batuk ataupun bersin yang efektif, usahakan untuk kita mencuci tangan dengan 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar. Nah, ketika kita merasa diri kita sedang flu atau batuk pilek, usahakan untuk menggunakan masker ketika kita keluar rumah atau di sekitar orang-orang. Seperti itu. Nah, tujuannya supaya orang-orang di sekitar kita tidak akan tertular bakteri atau virus yang ada pada tubuh kita. Selain itu, karena sekarang sedang maraknya wabah atau virus corona, maka usahakan untuk kita semua selalu berada di rumah. Nah, untuk kalian yang ingin melanjutkan di perguruan tinggi, kalian bisa bergabung bersama kami di Universitas Muhammadiyah Kudus. Nah, untuk link pendaftaran ada di deskripsi box di bawah ini. Selain itu, kalian bisa mengunjungi web Universitas Muhammadiyah Kudus. Terima kasih telah menonton video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.